Election Commission ni bwkhaktwi by election ni bagwi sal kisa swkango no saklaijakmani notice rwmani bisingtwi by election saklaijakmani bai thwngrwng thwngnai kisaswk netarok tabuk sabono bacharinai chongbario abono twiwi kok chaplaimung chaplai tonglaio. Habang twi tongnai bodol BJP tei CPIM Congress bodolrok bwskangni by election ni bagwi sabono bacharijaknai abono twiwi kok chaplaimung chaplai tongo. A jorao Tipra Motha bodol bo ungkulogo tongya. Donpuro by election no twiwi sabono bacharinai hwnwi no tini Tipra Mothani bwkhaktwi joto adongrokno twiwi kaisa kok chaplaimung chaplaikha. O kok chaplaimung pando phai manjakha LOP Animesh Debbarma tei Tipra Mothani juda juda adongrok. Tipra Mothano kwrak khaiwi tisawi kwplai khainani bagwi tiyar wnglaijak kha thonwi Tipra Motha bodol.